Nana nwng mo je rubber bukur khukjakmani, mo sabrok khai hinwi wansuk nwng le bo bahai wansuk? Mo ba sab khaina le Tipra Motha rok khai khna ta. Tipra Motha rok khai phano je jara sini mo bagan yang twi simna hinwi buini bai je sai manai borok. Bo sarai yasa mo rubber bukur khukya. Bo borok tubui rubber bukur khuk paikha ta dol tubuo. Kubuni borok hakchalni borok hwnkhe sini mo rubber yang twi bokni simna yang twi buini hinwi saimaya hakchalni borok. Je jara simo rubber sini buphang yang twi bini hinwi saimanai borokno tubui khaiphai mono. Saimaya hwnkhe to buini bo soljak kamo. Sini jora twi simi soljak hwnkhe je sini mo bagano kaham khai sini no sininai borokno bo borok dol tubui solpai ta. Nang mo bagan kinaro da kwlai kwcharo da kwlai ba bahai khe? Bo jaga kwlai mo bagan. Yang bara baching to kwbangma bagan rok nukmaya. Buini tongo, yango khai Onendron tongo. Yango Delhi ni tongo. O yang Utum ni tongo. Yango Bolendro ni tongo. Mo kwcharo se. Bahai khe borok saimaya hwnkhe sini bagan simi borok rutugwi borok oro tamphai mankha ba, bukur khung mankha ba, sininai borok kwrwi hwnkhe. Sininai borok kwrwi sara to o se buini kwcharo bagano mono bini hinwi bui solpai mangala kham le. Tar mane no oro sinima borok tongo, onek no tongnai sinima borok. Sinima borok kwrwi sara muti khe sini bagan sini borok bukur khukpai maya. Tabuk je nana Tipra Motha khai hinwi nwng samani abo le mane bahai khe sai mankha borok no khai khna hinwi bo bahai khe sondeho wngkha? Swkango bo iko vote gononani dino bo horo o borok ayang saka o sema kaimani bagano paisok tamphai sibaikha. Hwnkhe gononani dini bo chini nok paisok buphai sibaikha, nok buphai sibaikha, nok horikha, kwthang phang kwrwikha nogo manwi buphai sibaikha, hwnkhe chwng borokno ma hinai bile. Buile sabo khaina ba? Mo bagan kaiphuru norok bwswk jora twi kosto khe kailaimani? Pa, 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 mo bagan kaiphuru chwng diboni mai machaya, gairing bo kwrwi, ani bwsajwk kaijakya kho aphuru, ani bwsajwk bai ang. Ani bwsajwk bai bwswk kosto khaiwi ang mo bagano murugwi nai nakini khaiwi diboni mai mui machaya khaiwi ang kosto khai muruk phaimani mono bwtwi machani tabang asai tongmani 2-3 bosor bara machaya mo bai se ang asawi tongmani moni bwtwi kisa kisa manwi se ani nok kisa tangmano ang jephuru rubber phalmano ophuru se ang tango khaiwi ani nok tangma se 4-5 bosor wngkha tabo paimiya bagani bwtwi phal phalwi se ang nok kisa kisa tang tongmani paisi miyo ka nok tabo ang tang khai tangnani ang tei tang manliya. Ano aswk khaimani bo nale nangnai je khainai rok bo nangya khe thanglak. Bong bo daily sal tanglak. Salsa borok bo hor wngnai. Ang khaiya phano omo haphuru bo naikhlai tongo. Borok no khairiwano.